Сӗт тирпейлекен предприятисем чӗр тавар ҫителӗксӗрри пирки пӗлтереҫҫӗ. Ҫакна вӗсем сӗт сахал пулнипе мар, ӑна предпринимательсем пуҫтарса республика тулашне сутнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва ял хуҫалӑх министерстви ирттернӗ ларура тишкерчӗҫ. Тирпейлекен предприяти ертӳҫисен сӑмахӗ тӑрӑх, сӗт пуҫтаракансем час-часах саккунсӑр майпа ӗҫлеҫҫӗ, налук тӳлемеҫҫӗ. Ҫавна май тӗрӗслевсем ирттерме палӑртнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара Вӑрнар районӗнче пулнӑ май кунта сӗт пуҫтарассине мӗнле йӗркеленине тишкерчӗ. Санарпуҫ ял тӑрӑхне икӗ ял кӗрет. Санарпуҫпа Ҫӗньял Хапӑс ҫул урлах вырнаҫнӑ. Пурӗ 460 ҫурт кунта. Килти хуҫалӑхсенче 140 ӗне тытаҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх тытакансем пур. Ну, халь ҫамрӑксем ытлах тытасшӑнах мар. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши ку? Ну, ку ытларах ҫамрӑксем халь ӗҫлеме Мускавсене таҫти мӗне тухса каяҫҫӗ ӗҫлеме. Ҫавӑнпа та выльӑх ӗнисем усракансем ытларах ватӑрах ҫынсем, ӗне тытма хӑнӑхнӑ ҫынсем ӗнтӗ вӗсем. Сӗт сахалрах чухне машина кун сиктерсе килет Санарпуҫне, ирхи сакӑр сехетре ҫитет вӑл. Ӗҫе каякансемшӗн меллех мар паллах ку. Пирӗн ӗҫе каяканнисем вӗсем ирхине тухаҫ те витрисене лартса хӑвараҫҫӗ. Ыттисем уже пӗлеҫҫӗ, кам ватӑрах ҫынсем ӗҫе ҫӳременнисем, вӗсем вӗсене сдавать тӑваҫҫӗ. Пӗр литра паян 21 тенкӗпе илеҫҫӗ, хӑш-пӗр ялта 22-23 тенке те ҫитет теҫҫӗ. Галина Иванова пӗр ӗне тытать. Сӗтне кашни кунах сутать, ҫак укҫа пурӑнма ҫитсе пырать тет. Уйӑхне 8-9 пин тенкӗ пуҫтарӑнать-мӗн. И паян 23 литр сӗт патӑм. Хӑш чухне 33 парап. Хакӗ тивӗҫтерет-и сире? Тивӗҫтерет. Ҫуллахи вӑхӑтра йӳнӗрех пуль-ха ӗнтӗ кӑштах. Йӳнӗрех ун чухне йӳнетеҫҫӗ. Пӗр ҫын кӑна пуҫтарать-и сирӗн ялта миҫе ҫын пуҫтарать сӗт? Пӗр ҫын анчах пуҫтарать. Темиҫе ҫын пулнӑ пулсан хаклӑрах пулатчӗ-ха ӗнтӗ сӗтӗ. Тата ӗнтӗ, ну килмест та-ха, аяккарах теҫ пуль ӗнтӗ. Сӗте темиҫе ҫул ӗнтӗ пӗр предпринимателех пуҫтарать, вырнаҫтарас тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем ҫук тет вӑл. Эпир Ивлевский районне кайса паратпӑр, Чурашево ялӗнче халь ҫӗнӗ завод уҫӑлнӑ чая. Республикипе икҫӗре яхӑн предприниматель халӑхран сӗт илет, куллен 300 тонна чӗр тавар пуҫтарӑнать. Ку мӗнпур сӗтӗн 70 проценчӗ. Тирпейлессипе 12 предприяти ӗҫлет. Иртнӗ ҫул вӗсем 420 пин тонна сӗт юр-варӗ кӑларнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Николай Яковлев.